Tere kui soovite selliseid lihtsaid dialoogi rohkem, palun pange meeldib video ja tellige kanal. Aitäh! Tere! Vabandage, kas te saaksid mind aidata? Otsin uut jakki. Midagi lihtsat ja mugavat. Tere! Ja, muidugi saan teid aidata. Tänään on meil palju jakki. Millist suurust te tavalliselt kannate? Mä kannan tavalliselt keskmist suurust. Quid monikord vajan suurt. Siis soltyb stilist. Ei probleemi. Keskmise suurusega jakid on sellel pool. Lase mul näidata sulle par varianti. Aitäh! Mulle meeldib simas jaksin. Kas mä voin seda provida? Ja, muidugi. Provikabinid on otse teie taga. Saate seda siis provida. Olgu, mä provin seda nüüd. Palun uta hetk. Mä tahan lihtsalt näha, kuidas see mulle sobib. Vota eiga pol problemi. Kui vajad teist suurust, ütle lihtsalt. Mä olen siin, et aidata. Mä provisin seda selga. Si tundub olgadale natuke kitsas. Kas on sama model suurena. Ja mä arvan, meil on si. Luban kontrollida riiulit. Siin se on, suurus. Suurepärane aitäh. Provin sedaka. Võib-olla sobib si paremini. Ei probleemi. Jatka ja provi seda. Räägi mulle, kuidas si tundub. Suurus on ideaalne. Si tundub mugav ja mitte liiga tihe. Mulle väga meeldib. Si sobib sulle hästi. Värv sobib sulle hästi. Kas suvid hinda kontrollida? Ja, palun. Kui palju si jak maksab. Kas täna on alla hindlust. Jak maksab 49 eurot. Tänään on meil väike allahindlus -10%. Si on hiate hing. Si on kena. Mä arvan ostan sel. Mulle meeldib twesti stil. Suurparan, sa saad maksta sil oleva letijur. Kas suvid jakile koti. Ja kot oleks kena. Tanamete tanabi ist. Head peva.